SBC i prezant progranm parti politik. Progranm in prodwir par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord swivan: One Seychelles, OS, Linyon Sanzman, LS, United Seychelles, US. Premye progranm i par One Seychelles, OS. Lesyel la, nou tou Seselwa, e syel Sesel sa. Pep Seselwa, bonswar. One Seychelles in ganny ankor en loportinite pour kapab adres zot. Premyerman, mon pou dir zot mersi, e menm fotespere zot in pas en Nwel avek en lannen kot an pe, parey nou One Seychelles nou ti demann zot pour zot fer. Mon konnen in annan bokou, bokou sagrinasyon. Ti annan en pti pe lazwa, me selman bokou sagrinasyon, bokou konsern Seselwa in adrese, Seselwa in viv avek pandan sa moman la. Kot son lavi in zis parey en keksoz ki pe debat ant lavi ek lanmor, letan ou pe gete son sitiasyon. Me sa gouvernman o pouvwar pa'n pran an kont pour dir dan mwan Desanm, bokou Seselwa in soufer. Bokou bann zenn fanmir, zot in santi zot vreman anbarase. Ni menm en pti kado i annan pa'n kapab donn son bann zanfan. E de lot kote, bann lezot ankor, i annan menm ki i dir ek ou pour dir pa'n kapab ganny en nouritir pour swadizan pour li santi li pour dir i dan bann sezon festivite. Me antouka, se keksoz ki mwan mon'n dir, se anform, pa anform, i pe fer zot perform dan fason enkondisyonnel. Me parfwa mon war sa i en pti pe tro, tro. Leker i ros. Zot pe montre pour dir zot pe antre dan bann devlopman. Me sa devlopman pe anvlop Seselwa. Seselwa pa war en sans ladan dan sa devlopman. I napa en gen ki son gen. I annan pour li pey plis. Bokou plis ankor. Tou keksoz i ogmante. Ogmantasyon pa ankor donnen. Keksoz in ogmante dan magazen. Keksoz in ogmante dan tou kote. Menm bann zafer bato, menm kat koko e lezot in ogmante pri. Kote sa Seselwa pe ale, ou pe dir ke li lock li dan lasanm pour li pa war larealite deor, i pa kapab bouze. Me sa i en fason viv. I pa ankor gannyen, ou pe tir ek li. Sa menm sa ki ti pou met larzan dan pos Seselwa, sa gouvernman? Eski i vre ki i ti dir? I ti dir sa avek senserite? Zize zot menm. Nou One Seychelles nou'n dir pour dir parol i mars ek aksyon. Otherwise, ou pou apel li en zonm ki napa parol. Ou pa'n tenir ou parol. Ou kontan ou met plis pwa lo sa pwa ki annan lo li. Ki mannyer i pou kapab bouze? Nou annan leker pour nou pei? Nou annan leker pour nou frer? Nou annan lanmour pour nou pei? Letan nou dir Sesel i pas avan tou. Eski Seselwa i war son plas konman en Seselwa ki i santi pour dir li osi i pe ganny en serten profi dan sa bann yielding ki sa pei pe gannyen? Pei pe fer byen, dapre nou Prezidan, dapre nou Minis Finans, e dapre tou bann akter ki la, i dir pour dir nou pe fer byen. Letan ou fer byen, ki ou fer? Ogmantasyon, nou One Seychelles, nou ti dir, ogmantasyon, nou ti demann li, ou pe donn ogmantasyon lo merit, kout lavi, ouswa zis ou anvi donn ogmantasyon zis akoz ou pe dir ou pe donn ogmantasyon? Lala, zize pep Seselwa, si sa ogmantasyon i vreman dan zot faver. Me antouka, fizi in pete, bal in ale. Mon blanm trade unionist osi. I pa'n zwe son rol. I ti devret anpese sa gouvernman avan i fer son bidze e i ti devret dir gouvernman pour dir i pa akseptab. I al an deor son louvraz. I pa'n tenir dan son kad. E sa pour mwan mon dir, zot in let Seselwa down. rearm zot, repran zot pozisyon bann trade unionist. E pour mwan, mon sagren letan mon vwar en sitiasyon parey. De lot kote ankor, nou pe dir bann Seselwa ki abroad i al kolekte son paspor laba dan lanbasad. Sa pa akseptab par One Seychelles. E mwan, Yvon, mon dir non. Si ou konnen ou en Seselwa, desann Sesel. Parey Sesel pe al fer son census. E ou osi desann Sesel, montre ou en Seselwa, ou en passport holder Seselwa, ou anmas ou paspor isi. Nou pa konnen lekel ki ou pe donn paspor. E akoz ou pe donn paspor. Nou konnen i annan zot azanda dan bann kilomet pli devan pour zot akonpli. Avan sa, e nou, One Seychelles, nou'n dir, tou sa bann passport holders ki aletranze, desann Sesel, nou anvi konn zot e nou anvi konn zot tou. E si ou annan leker pour Sesel, pour Seselwa, ou a retourn dan lakour, ou a fer en pti pe letan, ou a konpran ki mannyer sa pei i marse. E zot ki pe dikte laba deor pour dir koman sa pei pou marse. E mwan, mon dir, sa i en fason lenzis. Sa menm sa ki mon apel li traizon. Mon apel li tou sort form, kot ou pe pran lavantaz lo pei, san prenon kont ou bann frer anndan ki pe pas martir. Mon kontan pas laparol avek Msye Paul, wi, ki osi annan bokou, e i santi bokou lo Sesel, kot i vwar pour dir Seselwa in fini ariv lo en pwen kot i pa kapab bouz pli devan. Msye Paul, wi, mikro i pour ou. Mersi. Ser, frer Seselwa, bonswar. Ozordi mon le konmans nou PPB avek SBC. Nou le fer SBC konnen nou mekontantman lo desizyon ki zot in pran pour sanz PPB sorti lo SBC 1 pour lo SBC 2. Nou le demann SBC, avan ler ki zot fer bann desizyon koumsa, i ti bezwen annan konsiltasyon avek bann parti politik avan. Prezan, mon le koz lo bann failures ki gouvernman ti'n promet Seselwa. Alor, letan nou al dan en presidential campaign, nou fer, i annan bokou promet ki nou fer dan nou manifesto osi. E bann failures ki gouvernman ozordi in fail mazorite promes zot ti fer avek Seselwa. Letan ti pran atrap lanmen Seselwa pour lev li anler, in fail. Letan met larzan pour Seselwa, in fail. Letan i ti pou fer tax desann, in fail. La ozordi nou war bato Praslin, bann fees ki bann bato Praslin ek La Digue in monte ankor. Savedir nou pe al pey plis ankor Praslin ek La Digue. Savedir nou pa pe al devan, nou pe al deryer. So, nou bezwen demann Seselwa ankor, pandan eleksyon ankor, 2025, nou bezwen asize, mazinen, ekoute, reflesir, pa bezwen ganny enfliyanse ankor pour pran en pti larzan pour donn en vot, pour pran en washing machine pour donn en vot, pour pran en televizyon pour donn en vot. Ozordi, asize, reflesir. Sa televizyon ek sa washing machine in pli benefisye ou ozordi? Mon krwar pa, mwan. Nou bezwen asize, mazinen, letan lot eleksyon i vini la, nou bezwen mazin byen letan nou al vote. Nou pa bezwen met en triko lo nou pour nou al kriye dan laplenn pour dir la nou la, get mwan, pour al vote. Non, nou bezwen annan matirite dan politik. Annou mazinen pour dir lot eleksyon letan i vini la, annou konport nou lekor byen, annou ekout byen, annou fer bon desizyon avan nou al vote. Pa bezwen les en dimoun vin enfliyans ou avek en kado. Akoz ozordi, nou realize pour sa kado ki ou'n gannyen, oubyen ki en dimoun in pran, ou dan en pli move sitiasyon ki ou ti ete si ou ti pou fer en pli bon desizyon avek ou vot. Frer ek ser Seselwa, letan nou pe regard tou sa bann dezapwentman ki nou annan, pa krwar in ler pour nou konmans fer sa gouvernman konnen pour dir nou pa satisfe? Pour nou fer sa gouvernman konnen pour dir nou pa satisfe avek sitiasyon parey i ete. Ozordi, mon pe demann bann dimoun Praslin ek La Digue, mazin byen ki kantite ankor nou pe al peye akoz sa fees 75% ogmantasyon lo bato ki anmenn marsandiz Praslin ek La Digue. Mersi. La nou pe ariv a lafen nou progranm. Zot mersi bokou ki zot in ekout nou avek atansyon. E nou, nou pou dir ek zot, annou bouz ansanm One Seychelles. E One Seychelles se en parti ki prometan pour lazenes e pour tou. E nou, nou pou dir, e nou toultan nou pou proklanm laverite. Nou pa anvi dir bann keksoz ki pa vre, zis pour nou ganny mileage. Laverite ki nou anvi koze, laverite ki pou anmenn nou pli lwen, laverite ki pou ekler sa nasyon. Mersi. Nou tou Seselwa, en sel Sesel sa. Sa ti progranm par One Seychelles, OS. Aprezan i progranm par Linyon Sanzman, LS. Ansanm annou atrap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Bonswar Sesel, bonswar tou Seselwa, espesyalman bann malere travayer ki pe struggle pour sey sirviv, bann manman tousel ki pe rente pour sey fer de bout zwenn, pour zot okip zot lakour, pey tou zot bann bill e sonny zot zanfan. Bann malere in perdi tou sa bann lavantaz zot ti annan anba gouvernman avan ki ti ed zot pour sirviv. Antretan, pri lavi pe kontinyen monte, defons plafon, e sa saler peanuts ki malere pe gannyen pe kontinyen perdi valer konpare avek pri komodite, avek bann servis ki pe kontinyen ogmante, defons plafon. Vwala problenm lavi anba sa sistenm ozordi. Malere i dan dezespwar. Bokou zot ozordi ki'n donn lanmen elekte sa gouvernman pe dir, they cannot take it anymore. Sesel pa pou kapab kontinyen bouz devan anba en sistenm kot malere i kontinyen vin pli mizer e bann milyonner i kontinyen vin pli ris. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Olye malere ganny en bon sanzman parey ti'n ganny promet, zot pe ganny en transformasyon ki pe donn zot depresyon. Anba gouvernman avan, ti annan en bon sistenm sosyal e ti napa tou sa bann latet fermal. Sa transformasyon pe pet an fler, e pli i pet an fler, pli tren i vid. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Eski Seselwa in elekte en bann dirizan pour diriz pei oubyen en bann ruler zis pour rule border? Bokou ekstravagan, tou kalite, solisyon pour soulaz malere napa, zot pe zis pran tou sa ki pour zot e malere in vin en fardo. Malere ki'n donn lanmen elekte sa gouvernman ozordi pe demande kot zot in al mal. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. I annan plizyer leokri la deor. Malere ki pe konplent pri lavi ki tro ser, bann pti peser ki pe demande si pirog avek kartye maron osi pou bezwen pey license avek lasirans, bann taxi driver ki pe kriy leokri Link Up e meeting avek minis pa'n donn zot okenn lespwar, bann retailer Endyen ki pe reklanm sa ki zot ti ganny promet avek minis pour trade. Zot dir zot pe perdi bokou larzan dan zot biznes e zot pe demande pour gouvernman met en kontrol avek lavant wholesale avek bann malere. Byensir, an se ki konsern sa issue wholesale retail license, sa i en keksoz ki i pou en travay joint between Minister Finans avek mon minister. Posibilite ki nou pe fer refleksyon, se met kondisyon ki wholesalers zot sipoze, zot kondisyon license, se zot bezwen vann business to business, savedir fodre sa dimoun i annan en license as opposed to business to, to. Apre ki Seselwa in kriy leokri e menm konmans maltret bann Endyen, Seselwa ankoler, gouvernman i vin avek en press release damage control. Tipikman, gouvernman LDS, ozordi i pran en desizyon, apre i bliye ki li ki ti pran desizyon, i lav son lanmen ladan, i fer en lot desizyon. Eski en pei pou kapab ganny dirize koumsa? Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Konfizyon total e bann siporter fidel ki konfize pa pe ganny konpran ki direksyon zot leadership pe ale. Bann faver pour bann privilezye manm fanmir ki ti sipoze arete anba sa sanzman ki zot ti vote pe kontinyen anba sa transformasyon. Sef Ziz i ganny faver later, Seselwa i kriy leokri, olye gouvernman ekoute e arete, la nou tann prezan faver later, e sanz later konplikasyon ki pa kapab ganny konstri lo la pour bann zoli morso later. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Transformasyon pe pet an fler. E Seselwa pe realize ki pour kritik gouvernman i fasil, me pour diriz en pei, sa i en lot zafer. Letan prezan ou ki dan gouvernman e ou ki pe ganny kritike, sa i en lot ball game. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Kritik gouvernman avan, lalit kont drog, i fasil, me prezan letan ou ki dan gouvernman ki bezwen anmenn sa lalit kont drog, ou pa kapab larg bann trafiker drog ek zot dav tou san okenn leksplikasyon. Fer demonstrasyon devan library pour ganny Radio Freedom i fasil, me letan ou ki dan gouvernman ozordi ki bezwen anmenn sa laliberte, sa rule of law, freedom of expression, ou pa kapab anmenn en sistenm ladiktatir. Ou pa kapab anmenn en kangaroo court pour delivre lazistis. Eleksyon 2020, ou ti promet pour fer Sesel vin pour tou son zanfan. Ou ti promet pour sakouy pye, pour met plis larzan dan pos malere. Malere pe soufer, e zot in fini perdi lespwar ki ou pou delivre lo bann promes. 2020, malere pou bezwen donn zot lekor en lot sans, zot pou bezwen fer en lot swa. Mersi pour ekout mwan. Nou a rezwenn a la prosenn fwa. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, in ler pour nou met zot ater. Bonswar tou dimoun. Nou tou, nou konnen ki lapolis i la pour li uphold lalwa. Nou osi konnen ki lapolis i la pour zot respekte lalwa. Nou'n souvan tande ki personn pa par lao lalwa. E dan Konstitisyon Sesel, sak sitwayen i annan en drwa pour ganny en travay. I annan serten zofisye ki travay avek lapolis, le 8 Zen 2022, ti ganny discharge dan son travay. Rezon se akoz i involve dan vyolasyon drwa imen, dapre lapolis. E sa mesye, letan ti ganny discharge, i ti santi ki i pa satisfe avek sa ki'n arive avek li, e i ti file en aplikasyon kot PSAB, en grievance an dot mo, Public Service Appeal Board. PSAB ti fer sorti en somonn pour ki lapolis i vin attend en sitting pour kapab diskite lo sa grievance ki sa msye in anmenn kot zot kont lapolis. Lapolis, zour sitting ti pou fer, pa ti turn up ditou. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Le 6 Septanm 2022, Public Service Appeal Board, an dot mo PSAB, ti fer sorti en order, e dan sa order, PSAB ti dir konm swivan: In the absence of the respondent and a response defense to the appeal, the board orders the respondent to reinstate the applicant in his post immediately without loss of earning. Savedir, PSAB dan son order i ti dir, refer sa msye retourn dan son louvraz san ki i perdi okenn son bann benefis. Depi sa, lapolis pa'n acknowledge ditou lo sa ki PSAB ti dir. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. E le 29 Desanm 2022, sa msye ti bezwen al kot en avoka, e sa avoka ti ekrir lapolis en let, ti donn lapolis 14 zour pour lapolis reponn lo sa order ki PSAB ti fer sorti. Apre 14 zour, lapolis pa'n zanmen reponn sa let ki sa avoka ti'n ekrir zot. Le 1er Fevriye 2023, avoka sa msye i ekri en reminder ankor, i anvoy en reminder kot lapolis pour dir ek lapolis, pour dir donn zot 7 zour pour zot reponn son let ki ti anvoy kot zot. E ozordi swar, konman mon pe koze, lapolis pa ankor acknowledge ditou lo sa let ki avoka sa msye in ekri zot. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. La i montre nou ki kantmenm nou pe dir napa personn ki par lao lalwa, dan sa pei, sa ki devret mentenir lalwa se lapolis. E a plizyer repriz nou'n tande pour dir lapolis in restriktire pour vin pli profesyonnel. Dan ki area ki lapolis pe vin pli profesyonnel? I pa dan zis lo kote loperasyon, i bezwen lo kote administratif osi. Parski zot pa ti spesifye dan ki area zot pou vin profesyonnel, me zot ti dir fodre ki lapolis i vin pli profesyonnel. Alors, la en tranzaksyon parey ki'n ganny fer, mon krwar lapolis ti devret respekte sa lord ki PSAB ti'n fer sorti pour zot reinstate sa msye. E si zot pa ti le reinstate sa msye, zot ti annan serten rezon, zot ti touzour kapab fer apel kot PSAB, dir zot pa dakor ek sa lord ki'n sorti. Me la dan sa sitiasyon ki'n arive, lapolis pa'n acknowledge ditou. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. PSAB konman en board ki prezidan li menm in apwent son chairman ek en lot manm, apre i annan en lot manm ankor ki'n ganny anvoy, ki lo sa board, se lopozisyon ki'n apwente. Zot annan en Act ki zot fonksyonn anba la. Alors, savedir zot annan lalwa. Ler nou dir personn pa par lao lalwa, alors la lapolis osi ti merit montre, ler zot pe uphold lalwa, zot respekte lalwa, parey mon'n dir depi konmansman. Alors dan sa pei ozordi i kler, menm nou tann dir pour dir nou pe restriktir lapolis pour li vin profesyonnel, i zis parol ki lo bout lalang, me an pratik nanryen pa pe realize. Alors mon bann frer ek mon bann ser, si lapolis li i pa pe respekte lalwa, ki i ekspekte popilasyon Sesel pour fer? Akoz toultan ou bezwen diriz par legzanp. Mersi pour ekout mwan. Bonn nwit zot tou. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, in ler pour nou met zot ater. Ansanm annou atrap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Sa ti progranm par Linyon Sanzman, LS. Aprezan i progranm par United Seychelles, US. Sesel, Fevriye 2023. Dan tou kwen Sesel, sa leokri osekour i rezonnen tre for. Partou ou pase dimoun pe kritike, pe konplent, tou koze, konmsi Sesel i vreman tough a lavi. Pour mwan, Sesel nepli enspir mwan parey avan. Ler nou ti anonse ki nou pe al fer nou rally Anse Boileau, gouvernman ti vitman reazir par entrodwir en logmantasyon 10% pour tou travayer Seselwa. E sa ti an Novanm. E ki nou ti ganny dir an Desanm? An Desanm nou ti ganny dir ki deza 50% dan sa logmantasyon 10% in fini ganny anvale, manze dan lenflasyon. Be ou kapab mazinen ki pou arive an Avril, letan logmantasyon pou pran lefe an Avril, ki mannyer lenflasyon pou ete dan sa pei. I kler ki nou pe deal ek en gouvernman ki pa enterese ek sa pep. Nou osi ekspekte ki avek sa lenflasyon, byento Central Bank i a pran bann aksyon desizif pour kapab ede konbat sa lenflasyon. Sinon, mon pa konnen kot nou pral fini, mwan. E ni en progranm pour ed bann pti biznes apre ki zot in soufer avek COVID. Tou pei o monn in entrodwir en progranm. Zis Sesel ki gouvernman pa'n kapab vin avek en progranm pour ed pti biznes ki pe fermen dayer par grap pour kapab soutenir zot lekor. Gouvernman i blanm COVID e lager Ukraine lo lefet ki zot pa'n kapab soutenir sa o standar lavi ki nou pep ti erite anba United Seychelles. Ozordi mazorite in tonm dan braket lapovrete. Sesel ozordi nou viv dan lafreyer. Lontan ou ti leve bomaten, ou ti happy, be la pli ale, keksoz i deteryore, ou leve ek lafreyer, ou pa konnen demen ki pou arive ankor. Konmsi toulezour ou pe viv, ou pli ale, ou depresyonnen, lavi nepli gou parey lontan. Malgre ki tou dimoun pe kriye ki kou lavi ozordi i tous lesyel e ki fanmir pe kontinyen trouv li difisil pour fer sa de bout zwenn tou le mwan, gouvernman pe dir nou ki pri lavi in mont par selman 3%. Pa koz ankor lo pri lavi, ser, akoz pri lavi vreman o. Mwan, mon struggle pour mon kapab ganny keksoz, pour mon kapab ed mon lakour. Vreman, vreman difisil. Ou bezwen tou 14 roupi toulezour pour ou al travay. Ler ou fer levanter dan ou lanmen, ou napa en sou. I pa sirprann mwan ki pri lavi ozordi in vin en fardo pour lepep Seselwa. STC i nepli pe zwe son rol pour li stabiliz pri parey i ti son lentansyon. Ozordi nou vwar ki komodite dan STC i pli ser ki dan bann lezot laboutik. E STC ki li pe fer, i pe fer vini latizann. Gouvernman li menm, pandan sa dernyen 2 an a 3 an, i pa'n fer nanryen pour anmenn en progranm konpreansif pour redwir kou lavi dan Sesel, tel ki sipor pour swen bann zanfan, sipor pour lafanmir ki pe travay, redwir lo kantite depans larzan ki pe fer lo bann proze kapital. Okontrer, ki nou vwar, nou vwar sa gouvernman pe kontinyen fer monte bann tarif ek taks, parey nou'n vwar lo por, 75%, e sa parey nou konn tre byen, pou fer tou komodite ki antre dan por vin pli ser, e sa pou ganny pase ankor lo konsomater. I mon swe ki la, avek sa logmantasyon dan tarif lo por, ki zot ava finalman get dan tonaz pour bann stevedores. E letan minis i vin dir avek nou ki en ponmdeter pou mont par 2 sou, i difisil pour nou krwar, i montre ou parfwa ki mannyer sa gouvernman in perdi kontak avek lepep Seselwa. LDS in touzour pran sa size drog konman zot seval batay. Zot in touzour dir ki se zot ki annan meyer solisyon lo ki mannyer zot pou met en lafen avek sa sitiasyon drog Sesel. Lalit kont drog in vreman vin en fars dan Sesel. En moman kot ou war en dimoun parey Gato, santer, i pe ganny mete dan prizon 1 an akoz in deal dan ganja. An menm tan, ou vwar en prezidan ki dir nou i pe anmenn en lager asarnen kont drog, i pe larg senk drug dealers ki'n ganny kondannen pour trafik dan eroin epi donn zot gras. Non, seryezman, eski sa i en aksyon ki serye e responsab? Lakantite drog ki ganny tyonbo. Sa osi nou bezwen konmans demann kestyon. Bato gard lakot Zoroaster ti rantre avek en dav Iranyen ki zot ti'n entersepte dan delo Sesel Zedi. Sa bato i annan 10 manm lekipaz e zot ti pe anmenn anviron 1000 kilo sa ki zot sispekte i eroin. Zot dir nou 1000 kilo drog in ganny atrape. Nou'n vwar lo SBC kot Msye Prezidan in mont lo bato, in get dan fon. Me sa ki nou pa'n vwar, sa 1000 kilo drog. Ziska ozordi personn pa konnen oli sa 1000 kilo drog. 200 kilo drog i ti dir nou in gannyen dan, ler i ti fer en press conference, zot in atrape. Oli 1200 kilo eroin? Par kont ki nou vwar, nou vwar ki lo bann geto, drog i kontinyen ganny vann, parey ou a krwar en bazar. Aprezan kestyon ki nou bezwen demann nou lekor, eski se sanmenm sa bann drog, ouswa i konpletman fo ki drog pe ganny tyonbo? Sa gouvernman napa en progranm konpreansif pour lager kont drog, pour demann e supply. Lo kestyon demann, zot in demantibil APDAR, e zot ti dir nou dan plas APDAR, zot pou fer zot en progranm cold turkey lo zil kot zot pou met tou dimoun. E nou pa vwar nanryen, e bokou bann zenn ozordi pe mank sipor psikososyal, an rezilta polisi sa gouvernman. Nou annan nou sa ki zot apel en tim ibou, ki pas en kantite son letan tay deryer manrmay lo geto san okenn rezilta. E dan 3 er, 4 er bomaten, zot pas dan bann lakaz kot bann dimoun ki zot dir i vann drog, kas laport, fer dezord total, apre ale. Zanmen nou tann drog i ganny tyonbo, zanmen nou tann larzan in ganny sezi. Ou war? So, alor, ou demann ou lekor, be ki son rol sa tim? Eski i la pour teroriz popilasyon Seselwa? E nou, nou pou fer en statement kategorik ozordi, ki premye keksoz ki nou pou fer ler nou vin o pouvwar 2025, se disband sa tim ibou. Savedir ferm li. Nou lalit kont drog, i pou enn ki pou baze lo lentelizans e pou presi. Lasante i esansyel pour tou dimoun. Pandan 43 an, nou'n devlope e mentenir en sistenm e servis lasante ki'n sorti parmi bann premye Lafrik. Me dan zis 2 an, LDS in met nou sistenm lasante dan ICU. Problenm in anta kot lopital Sesel e partou dan bann klinik atraver pei. Bann travayer lasante in senpleman ganny ase. Mwan ki'n travay laba pour en bout lannen, ozordi mon pran mon retirement. Mon war li pli an aryer ki 77 depi Prezidan René ti pran pei. Li, annan de zour, i pa ni monte, i pa ni desann, i pa ni nanryen, zis li. Ti baba sorti dan lasal loperasyon, manman i pran, pe desann dan sa pti koulwar ki par kot Children's Ward la. La, lapli pe tonbe, pe fwete. Be sa, ki savedir sa? Sa menm sa ki zot dir nouvo sanzman, zot pe fer tou keksoz pli byen e byen. Mwan mon'n vwar bann manrmay, bann cleaner sorti sers manze, pran manze, met dan lif, zot desann apye. Taye, al esper manze anler, oswa taye, al esper manze pli ba, esper lif, zot per. Plito manze i pri ki zot, zot pri dan lif. Ler ou pe desann, ou dir ou pe al malad lopital, dir ou anmenn lenz, ou bezwen pak konmsi ou pe al kanpe. Depi ou zorye, konmsi ou dan sa, ou dan scout. Ou pe anmenn ou zorye, anmenn ou tapi, anmenn tou. Pre pour dir ou, anmenn ou pot sanmose, met anba lili pour pis ladan. I fer lapenn leta nou lasante ozordi. 30 an LDS dan lopozisyon, pres 3 an dan gouvernman, i pa ankor kapab vin avek en polisi lasante modern. E ozordi, procurement i an dezord, zestyon resours imen i en gro problenm, napa en progranm prevantif mentenans dan lopital, e konsekaman ki nou vwar, moral bann staff i ba. Sa bann staff i travay dir. Mwan mon annan en pasyan tou resaman, e mon dir ou ki bann travayer lasante zot travay dir, me zot moral i ba akoz zot pe ganny mal zere. Latizann i en problenm. Lizyenn i en problenm. Dra tapi i en problenm. Lif i en gro problenm. Se en landrwa ki pe degrengole. E tousala pe arive akoz nou annan nou move leadership dan form gouvernman LDS. Pandan ki zot pe goberze, hip hip hip, wi, pet champagne, enjoy, gro dezennen avek ziz anler State House, menm zour, en madanm pa kapab ganny pran dan lanbilans akoz napa fuel pour met dan lanbilans. Dan nou listwar, eski en keksoz koumsa in deza arive? Ozordi nou vwar sa anba gouvernman LDS. Zis regard leta nou port Mahé, kot bato krwazyer e marsandiz i koste. Ofet, vre rezon ki nou annan sa bann problenm ozordi dan Sesel, se akoz nou annan en gouvernman ki napa en ideolozi e i napa en set polisi konkret. Vwala rezon akoz en zour zot pozisyon lo STC i koumsa, lot zour i sanze. Lo IDC, en zour i koumsa, lot zour i sanze. Lo ACCS, en zour i koumsa, lot zour i sanze. Se akoz nou annan nou State House, en prezidan ki napa prensip. E pa oubliye ki Prezidan Nelson Mandela ti dir ek nou, en zonm ki sanz son parol depandan avek ki i pe koze, i unfit pour vin dirizan en pei. Malerezman, se sa ki nou pe vwar isi Sesel. E pour kouver tousala, zot in zwenn avek medya pour fer lepep Seselwa krwar ki tou keksoz i oke. Oke? Nouvo por Praslin. Zot in zis konstri en shelter. Me letan ou ekout zot koze, ou a krwar zot ki'n konble, zot ki'n fer por. Zot in vin zwenn ladan sa kales kase sa. Bann lakaz 24/24 partou, ou a krwar zot ki'n bati, zot ki'n plati teren, tou keksoz. Zot in vin zis koup riban. Se en gouvernman ki'n vin o pouvwar par bat latet Seselwa, e i reste o pouvwar par kontinyen bat latet Seselwa. E vwala akoz, ankor enn fwa, nou demande ki nou annan nou live press conference, akoz i annan en kantite keksoz nou le fer lepep konnen. Sa 22 morso lor, kot i ete, ki'n arive? Entandans lotel, ki son staz, ki bann desizyon ki'n ganny pran tou resaman. I annan drog ki perdi airport, ki pe arive airport? 50 milyon dolar sa kes Ankour, ki pe arive dan tou sa la? Bann propriyete Eden. I annan kantite keksoz ki nou, nou annan lenformasyon, nou ti a voudre partaz ek sa pep, me nou pa pe kapab, akoz nou pa pe ganny akse avek televizyon atraver en live press conference. Pour mwan, i kler ki LDS in fail sa pep. Zot in promet en progranm, me zot pe enplimant zot polisi liberal kapitalis. E si Msye Prezidan ti ankor annan en pti git pider, i ti a dizoud son gouvernman, li menm demisyonnen, e call pour en eleksyon o pli vit posib. E dan sa eleksyon, i a vin avek son progranm liberal kapitalis, e lepep Seselwa i a swazir. Sa ti progranm parti politik ki'n pas dan sa lord swivan: One Seychelles, OS, Linyon Sanzman, LS, United Seychelles, US.